Ingnam kirai kom jia phan lang hempi forest IB along chirok tok asiki Hamren Central Range pen kedeng. Thom kebra sirkep nilai KSA head branch amahang ke thekarni ketalon jia phan kachisi. Lang mimpi alang royalong PHE department akalwart kasilam kasay oy. Kardom pini prime time abirta kethanabang nilisami velin rong parpi nonar juikta birta angton pen Hamren Forest Central Range pen lang hempi development committee chilang pet pen hawar along theng PKP kerot kanghu kapejok jiaphan chirok tok asike kipidam. Ingnam karekom jiaphan kilang kachipedupon Hamren Central Range asaipu longkam tiron pen patir pipon si pinilang hempi forest IB along climate change alam thipi and pon. Hamren Forest Central Range Ranger longkam tiron pen mai kachipahempu amay along rong kachukim asarthi school luthan bang chirok tok araratum than piripen thengpia klim pinang an school along lapen khanduli forest IB adung arai thengpia rong ipon rinti. Forest asai kamatum pen ki etang athengjang thu lang hempi tapat tadolangso nongjirong umbaso rongpangbong makoiram arting rupai langkeroy ahawar along kidamtang aningkan pinangan kirot kahu ketheklong ke khangun eajok ratchitola pet sai kedengsi ke mejipu mathapangching ponsi pini ke chengsi climate change alam thipi enpen chirok tok asiki gp ponrinti hempi along awareness program on climate change punili tum arrange pon asida kaduk ka belang hempi ara tumhan chetong pet pen nitum chingwai pon isi hini lapen aso se ki bangilam climate change saput hat chingwai poni elong rong ni law ni tum program en pon thu sa thipia bangke la pulo je climate change ke cheng poni bangke non dak pen si cheng pon pon si dak lituma kitu anarat sita ta chelang pet pen la thengpi thengprang ka padoi phani litum bori pona poi prang pen asinon kidulang anabang ke litum threshold isi threshold pon si litum lang bomlo asila kidutang perbang litum kachiraya pan nutin aphanta chuning rilo KARBI ANGLONG arat phanta special lang hempia arat phanta bangke public tumta lahai bangke only forest department siklam nang chodi pubang matha thepin pen alang tumta la bang responsibilities lo puchuma thapen ke bangye phansi lang hempia arat aphanta ni tin pen chuning rilo lasi ansu si iprang ke bang lang ta alang ni tumpen kera bang pu pusing di pen chuning rilo West KARBI ANGLONG pen Meghalaya ahoy kedai ahawar arat doanta thengjang thu kerot kanghu kapavede jiaphan arong tin sitame chirok tok asike kipipon jiaphan chisikpon Hamren pen Daniel Inghi KARBI ANGLONG live Kevangji pai ni phai inkoraner cap arni KARBI Students Association dilai head branch amahang ke thek arni ke talon pon jiaphan lang dilai aklamalong chisik chidang pon bomlo Labangso ingdeng thom kep rasir kep KSA dilai head branch amahang ke thek katalon ponji arni dilai ahawar arong tinaphan langpang thek pon pemesi best rong asar best sai chutiki abang fu bangphi kangthir nai arong loke thek ki ong nai arong lapen mesen ake thek ke do tumaphan aman ki pipen karchu ponji phan chisik pon towar pialong thengpia claim ki e ponji phan sedame chisik News Desk report KARBI ANGLONG live non malam sopan birta ington pon iksenang
Dihinamo pi puthot birta arjupantu senang. Hamran MSc constituency ang kangarlo langmimso arong adung PhD department pen kidengpon scheme along an kaike kachileng ver atuwar kikroy pon put langmimpi aroy palong niedim kidamtang surihni recruit roxy pen trainer cap aningkan a scheme pen kidengpon a calvert non buar nianta patangpon pamimi derajok rat atum kaningri. Birta kachini dun atengki bangso scheme kiklem nangji ateng pen kiklem klesi a contractor abang abana calvert kunat ni pen wansi bangso langmimpi aroyalong nangdon pensi sayamu ington ponko. Labang so sayamo ratatum pen aning ing samdun desi mithang rat thurpaksi akaprek akalvar vansi chisamar dun detlo laki PhD department atum pen kahomri dam dedet ajoksi lapuson asai pake join nang man detlo puta hadak langnim so araratum pen pherangki kahomri dam ho chathandun bangso di malong sarkar pen lang ponra prabjin pen patang ponasonte ratatum ali long ponji. News Desk report Karbi Anglong live. Center deng kimu aklamalong kidamtang paypay ni phaing kora phoarni phuluni KCS zone patir PC zonal Karbi Youth Festival tirika mamai keseng padu kidamtang paypay ni phaing kora phoarni center deng kimu aklamalong phuluni Karbi Cultural Society patir PC kevangji priachiklo ingdeng ingkora troxy ZKYF mesen pen katalon dun thekji phanpura tirika mamai keseng padu bangso mayalong phuluni KCS zone maipu Pronason Rongphar Maijari Ponsi Mayalong Local MAC Dorsing Ronghang Aluhi Sarpo Aman Pen Chitong Dun La Pen Chunbang Jirjar Singnar Ahin Pensi Clardak Pen Maiki Phalam The Pachini Pon Mayalong Penang An Aporensi Ingdeng Inkora Troxy ZKYF Mesen La Pen Alir Acham Kipi Pon Thekji Phan Arsik Jit Pen Kachinilin Padu Ponlo Laso Phi Mayalong Kachitong Dun Keduan Phuluni KCS zone klembang pi lapen pinang an araratum chidon sarpensi arpu chepek pon arpu ka chepek pon atengki nona phong ingde inkora troxy ZKYF tirika mamayalo kathar ing tia phansi maipu arpu pekpon lo lason si dun maipu Vidya Singh Rongpi chunbang diben ingti rap chunbang moja Singh Ronghang saiki chunbang borsing tiron lapen lukhon hansi lapen anparta saika pa chunpon pamiji aphan subcommittee cap sengpon Dipu pen digonto teron Karbi Anglong live. Pini prime time abirta bangke lapon sikang toniglo demi thakni kardom.